Sanki var mı nasıl insanın yaşamasını, zanaatını, sevgisini, başka yapaceklarını sölemää duumasından? Elbetki, bölä bir şey kimsey alınmaz sölemää. Ama çok meraklı işlär belli olêrlar sora, yıllar geçincä. Kär bunun için dä biz kurduk programamızı "Gagauzlar yaratma yolunda". Saygılı siiredicilär, büünkü programamız hazırlandı avtonomiyadan 2000 kilometraya kadar uzakta, Türkiye devletindä, Ankarada. Sanêrım, ani buluşmamız vatandaşımızlan, anılmış diil sade Gagauziyada, Türkiyedä, başka aşırı devletlerdä opera sanatçısınnan, Stepan Kurudimovlan, sizä dä meraklı olacek. Gagauz halkın oolu, nışannêêrlar yazıcılar. Gagauz bülbülü, söleerlär vatandaşlar. Büük Stepan, deerlär dostlar, kolegalar. Taşlı yoldan peydalanan çiçek, yazêr istorik Stepan Bulgar ilk gagauz opera türkücüsü Stepan Kurudimov için. Çadır kasabasında duudu. Orada küçüklüünü geçirdi. 5 yaşından başladı belli olmaa bu oglanın muzıka vergileri. Çünkü, nicä şindi söleer, ilkin duumuş muzıka, sora o kendisi. Uzak uşaklıında muzıka işidilän erlerdä seslenip, aklısında iicä motivleri tutturdu. Büüdükçä açık annaşıldı, ani halk türkülerin zenginnii, türlülüü, yalpaklıı hem derinnii bir zaman içindän çıkıp uçuşamayaceklar. Bän çok küçüktüm. 5-6 yaşındaydım. Nedän ölä bän aklımda tutêrım? Çünkü 6 yaşında bän şkola gittim, okula gittim. Ama okuldan öncä bir yıl, 2 yıl arası bän çok ii aklımda tutêrım. Benim ilk aklımda tuttuum düün benim bulumun düünüydü. Bobamın kızkardaşının düünüydü. Bän onu çok ii aklımda tutêrım. O zamannar zor bölä annamaa, bu çok derin bir duygu. O zaman bän duydum bu insannarın gagauz düünü, gördüüm o insannarı, o halkı, o öz halkın emekleri, düün adetlerin. O benim ilk görüntüm, benim yaşamamın bir görüntüsü. O inanılmaz büük bir duygu, çok filosof bir duygu. Nedän? Çünkü bütün gagauz gerçeği orada. O görüntüdä. Düün, o insannar giiyimli kıyafetlerinnän gözäl, halk kıyafetlerinnän, söledii gagauz türkülerinnän, çalındıı o gagauz müziinnän. Hepsi. Bän, elbetki, kendimä sordum, ne gözäl bir tablo bu. 16 yaşına kadar müzik yaptım. Topladım gagauzların olduu, duyduum türkülär, hepsini, ama bän yazmardım. Bän burama toplardım. Nicä deerlär, bu korobkaca. Ondan sora bütün düünnärä gidärdim. Neredä bir ölü ölmüş, neredä bir kimsey ölmüş, gömmää giderlär, bän oradayım. Çocukkan. Nedän? Girerkän o içeri, orada ölü yatêr ve insannar oturup dizerlär. O büük bir adet. Onu sadecä okumaklan diil, onu duymak lääzım. İşitmäk lääzım, onu aalamak lääzım. Nasıl o insan içini yırtêr, yakınını kaybetmiş. Nasıl onu dizer? Ondan sora da bän olduu günnär gördüm, karı kocasını dizer, avşamneyin kocasını gömerlär, o gidip oturêr, o avşam da o öler. 2 gün sora da onu gömerlär. Nedän? O çünkü kendini parçalamış. Onsuz yaşayamêêr. Gagauzların içindä, halkında bu var. Hem bir kerä bän bunu görmedim. Çok kerä bän gördüm gagauzlarda bölä olduu olaylar. Yani bir halk o kadar eziyet görmüş, o kadar sayılmamış. Ama o var. O duygulardan bän büüdüm. Sora bän Leningrada gittim. Leningradda bän sport yapıyordum, boks. Dedim ki, burada çok ükseklerä gelecäm, bän gagauzum, bir gün söleyecäm. Ama bu bölä biraz çocuk düşüncesi. Çok zaman Stepan verdi üürenmää muzıka teoriyasını, solfedjoyu, garmoniyayı. Kendisinä belli etti, ani vokal zanaatın temelleri kaplandı. Çünkü türkülerin stilini, janralarını şindän ürektän duyardı. Hepsindän çok sevdi gagauz halk türkülerini. Onnarlan da taa studentlik vakıtlarından gagauzları tanıtmaa başladı. Ama bitki-bitkiyä operaya verildi. Taa o zaman bän hiçbir kerä çalmardım, nasıl bizdä çalardılar taraf. Düz ava olduu gibi. Ya da başka orkestralarda. Onnar çünkü moldovanca çalêrlar. Bän ölä hiç çalmaa istämedim. Hiçbir zamanda ölä sölemää dä türkü istämedim. Benim mamam da moldovanca sölärdi. Var nasıl sizä mırıldayım o melodiyi. Tararay ray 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 ray, tararay ray ray ray, tararay ray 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 ray, tararay ray. Moldovanca mı melodiya? Ama lafları gagauzça, bän unuttum biraz. Gel çiçek, seni koparayım, bölä bir şey. Kırmızı gül, bilmäm ne, işte bölä bir şey. Moldovanca melodiya. Girmiş halkın içinä, ama halk burada hiç kabaatlı diil. Halkın içindä çıkmamış bir profesional ayırsın onu. Halka dinnetsin onun kendi öz melodiyini. Ama bunun dışında bän belki üzlärlän pak gagauz melodiyası duydum. Onnarı bän hep aklıma aldım, kendimä aldım. Var bazı şeylär, deyelim ki, intonaţion. Herbir halkın kendi müziindä intonaţion var. Onu üürenmeyecän kimseydän. Onu duyacaksın. Buradan üüreneceksin. O duygu yoksa, o halk müzii ölmüş. Oglan, oglan, kalk gidelim, Tuna suyun boyunda koyun güdelim. Ne gözäl oglan, yalabık çoban, Tuna boyunda koyun güdelim. Ne gözäl oglan, yalabık çoban. Aylesini Stepan Mihayloviç kurdu 1979-da. Eşi Varvara Çadıra yakın Kazayak küüyündän. Barabar yaşarkan yıllarlan oldu kocasının ilk sesleyicisi, yardımcısı, kritiği hem yakın dostu. Tanıştırdı ama onnarı kär türkü hem gözäl ses. Tanıştık benim yaş günümdä. O birkaç parça bana söledi. Birkaç parça dediim, birkaç parça türkü söledi. Yani üç türkü söledi. Öncä bän ona çok yalvardım bana sölesin, çünkü duydum ki çok gözäl sesi varmış. Ama o çok utangaçtı ve sölämedi. Ondan sora bän söledim ki bir saat, 1,5 saat söledim ona şarkı. Ondan sora onda da gitara vardı elindä tabii ki. Sora başladı sölemää gitarada, bir çingenä parçası söledi. Sora taa bir çingenä parçası söledi. Sora bir dä gagauzça, onun en sevdii parça, oglan, taa çocukluundan o sevärdi. Onnarı duyunca bän tabii ki o kadar şaşırdım ki ve kendimdän çok utandım. Bu kadar yetenekli bir gözäl sesli insan yanımda varmış. Tabii ki bän bunnarı bilmärdim. Sade duydum, ani gözäl sölärmiş, ama ne kadar gözäl, bilmeerim tabii ki. Ve bölä gözäl, güçlü, renkli bir ses hayatımda ilk defa duydum. Aslında hayatımda ilk defa o zaman duydum, ama 25 senä onunnan yaşêêrım. 25 senedä tabii ki çok sanatçı duydum. Ani dünnä çarpında sanatçılar duydum, opera sanatçıları tabii ki. Çok gözäl seslär var dünnedä. Gerçektän çok gözäl var. Ama onun gibi diil, ani eşim olduu için üünmä gibi olmasın. Kesinlikle ölä bir durum yok burada. Ama kimä dä sorsanız, gerçektän bu kadar siirek bir ses bu. O kadar renkli bir ses. O kadar, nasıl sizä söleyim, bayka gibi bölä, ani birkaç renk var sesindä. Bir çizgiylän sade diil, bir incä ses, ya bir, ani önemli bir ses, deerlär ki, ay, gözäl bir ses, ya sıradan bir ses, bu çok gözäl bir ses, ani çok, çok siirek bulunan bir ses tonu var. Bizim için Varvara hazırlamıştı sarma hem kıyırma. Karşıladı, nicä geçer evdä, Gagauziyada. Gözäl olmuş mu? Gagauzlar da biraz korksun bizim börektän. Ama onnar börekleri çok taa gözäl, kıyırmaları gözäl. Sofraya imekleri koyunca bu kıvrak, yufka insancık çok meraklı geçirmiş Stepannan birliktä olayları annattı. Bän dä sanatçı ruhlu aylenin zorlarını, sevinmeklerini üürendim. Bir kızları var. Svetlana 2 yaşından resimnemää başlamış. Taa sora kendisini resimcilää havezlän baalamış. Yaratmalarında gagauz korafların, motivlerin açıklamasını göstermää sevmiş. Hepsi bunnar, sayêr Varvara, başkalaştırêr, özelleştirer aylä duygularını. Opera sanatçıylan yaşarsaydın, farklı bir yaşamak yaşêêrsın. Sıradan bir yaşamak sayılmêêr bu. O gerçektän o sanatçıylan yaşarkan, ondan aralarında devamlı bulunarsaydın, bu operanın sän dä bir parçası olêrsın. Sän artık bunun içindäsin. Bu yaşamayı yaşêêrsın onnar gibi sän dä. Hatta bazan, geçän senä gelmiştiniz operaya, gördünüz, ani neredäsä kalbim çıkacaktı heyecandan. Ama yavaş-yavaş, tabii ki, alışêrsın, bu heyecannara da alışêrsın, ama genä dä onnardan taa çok heyecannanêrım. Aman bir hata olmasın, aman bir yannış olmasın, aman sesi gözäl gelsin. Hatta bölä, ani sahnäyä çıkmadan öncä dua ederim, devamlı dua ederim. Allah yardımcın olsun, kolay gelsin, ani Allah sennän birliktä olsun. Ani heyecandan, tabii ki, o ses ne kadar da gözäl sölesä, sahnedä biraz heyecan olduu için birazcık, tabii ki, ani farklı bir şey olêr. 1993-tä Stepan Kurudimov imzalêêr kontrakt Ankara devlet opera hem balet teatrosunnan. Burada yaradıcılıı taa üüseldi. Onun gözäl, dramatik tenor sesi esap alındı hem tez bildirilmiş oldu. Kolaylık bölä oldu. Konstantin Dmitriç Sırf beni çaarmıştı. Bän o zaman Leningradtaydım. Ve Mariinsk operasında Valeriy Abisaloviç Gergiyevlän kontrakt yapmıştım. Ani Mariinsk operasında çalışacam. Çaardı beni, Kişinöva gel. O, burada büük bir toplantı olêr. Türkiye Büyükelçiliği dä orada, bu işin içindä. Bir konser vereceksiniz. Tamam, bän geldim. Geldiimdä o zaman Türkiye Büyükelçisi Ender Arat'tı. Orada bir konsert verdim. O konserttän sora benim büyükelçi dedi ki, siz neredä çalışmaa, yani neredä çalışıyorsunuz? Bän dedim, Kişinev bana dar geler, bän taa üüseklerä gidiyorum çalışmaa. Neredä? Dedim, Sankt-Petersburg operasında. Bizim ülkeyi beeniyor musunuz? Dedim, beeniyorum. Gittim bän iki sefer orada, iki kerä konser verdim. Bizim dilimizdä konuşan, kültürümüz aynı olan bir ülke. Orada çalışmaa istiyor musunuz? Neden olmasın, dedim. Ve o bana burayı gelmemi saaladı. Yani dooruyu sölemää gerekiyorsa, rahmetli Maruneviç beni ilk teklif etmişti, Türkiyedä konser vereyim, gelmiştik. İkinci dä Sırf Konstantin Dmitriç saa olsun, çaardı beni. Orada konser verdim. Ondan sora da Ender Arat saa olsun, yardım etti ve bana destek oldu buraya gelmää. Yoksa sanaat mı? Bu spektaklinin sţenaları işlener. Yabancı rolünü Stepan Kurudimova verdilär. O da yabancıyı oynayarak kendisini hiç bölä bir insan Türkiyedä saymêêr. Biraz denemeleri siirettik, Stepanın çıkmasını bekledik. Elbetki, çıkınca hepsi sus oldu. Gür sesi dolayı kapladı. Bu oyun benim için çok önemli hem dä çok gerekli bir oyun. Neden? Çünkü daa zor rollär söylemek için bu türlü rollär dä lääzım. Bir, ikinci dä çok gözäl bir eser. Bölä teatro oyunu da var içindä. Ondan sora dünnä operalarının parçalarından da var. Yani mesela deyelim, bän söylediğim parça Raşel ariyası, Kardinal Kızı'nın operasından, Halevi yazmış, fransız besteci. Yani bütün dünnedä meşhur bestecilerin operalarından parçalar da var. Burada şimdi yabancı rol olduğu için bän dä gerçektän yabancıyım. Onun için bölä bir uygun oldu. Ama bän kendimi yabancı görmeerim. Burada tabii ki, yani coğrafi olarak yabancıyız da, millet olarak yabancı değiliz. Onun için bän burada tabii ki yabancı sayılmam. Hem dä türkçe türkçesini yabancı aksanla konuşmam biraz yabancıya uydu yani. Rejissör Tamer Aykut kendi yaratmasını sţenada cannandırêr. Aktörları, türkücüleri kendisi oyun için özelliklän ayırmış. Stepan için ayırı parçalar tam uydurulmuş oldular. Stepan zaten çok başarılı bir tenor, çok başarılı bir sanatçımız. Ben bu projede, bu oyunda gerçekten kendi alanında olabildiğince en iyileri seçmeye çalıştım. Çünkü öyle bir oyun ki her oyuncunun görevi çok önemli. Oyunu taşıyor. Her birinin çok önemli. Öyle olunca sanatçıları çok titizlikle seçtik tabii. Tabii bunların içinde Stepan, zaten rol de Stepan'a çok şeyine de uydu. Çünkü yabancı, rolün adı yabancı. Uzun yıllar yurt dışında kalmış ve Türkiye'ye dönmüş ve arkadaşları çok mutlu oluyor onu görünce ve sürpriz yapıyor zaten doğum gününde. Bir sürpriz olarak kendini takdim ediyor. Stefan'a her yönden uydu. Stefan sesiyle, oyun karakteriyle çok uydu. Tahmin ettiğimiz gibi başarılı olacağını düşünüyordum ve başarılı da oldu. Rejissörün yardımcısı Bahçet Hulki Karkalık gagauz çıktı. Avdarmalıyım, deer. Burada Türkiyedä vatandaşımnan, Stepannan karşılaştım. Stefan Gagauz olduğunu öğrenince, tabii benim de babam Gagauz olduğu için, 1938'de gelmişler. İşte burada okumuş, burada yetişmiş. Babam Avdarma'dan geliyor. Ben görmedim ama herhalde Komrat yakınlarında bir yer, bir kasaba. Soyadımız da orayla ilgili zaten. Kargalık soyadımız. O civarda bir kale varmış galiba. O kale sonra zaman içerisinde kullanılmayıp işte kargaların falan oturduğu, yerleştiği yer olunca Kargalık olarak kalmış adı. Babam da burada soyadı kanunu çıktığı vakit, memleketten bir soyadı olsun diye Kargalık soyadını almış. Taa bir önemli baş rolü, Toridayı operada Küü yaşaması Kurudimov becerekli gösterdi. Bu käämil oyunun premyerası Ankarada 2004-cü yılda oldu. Sora Kişinövda da gösterildi. Lenskiyin ariyasını operadan Yevgeniy Onegin Stepan Kurudimov diişikli gösterdi. Deyincä diişikli, annêêrız, enili. Çünkü şindiyädän bunu başka opera sanatçıları yapmamıştı. Elbetki, Puşkinin yaratması yıllarlan kendi paalılıını, originallıını üüselder. Bu eniliktä Stepan Kurudimovun üzündän bunu taa bir sıra gösterdi. Stepan Mihayloviç neetlener halk estrada gelişmesi için kiyat yazmaa. İsteer, ki gagauz estradasında kullanılsın halk elementleri. Onun var estrada türküsü «Любовь и жизнь» adı rus dilindä. Lafları hem muzıkayı kendisi yazdı. Taa bir türküsü var, «Рождество Христово». Laflar ona deyni alındı Bibliyadan. Gelecektä neetlener Todur Zanetin peetlerinä estrada albomunu çıkarmaa. Ama biz taa bir iş üürendik, ani Stepan Mihayloviç beener hem becerer dä çalmaa romansları, ayırıca gagauz romanslarını. Stepan Kurudimov sayêr, ani opera türkücüsü düzmediysä kendisini halk kulturasından, muzıkasından, duymarsa onun intonaţiyasını, o gerçektän türkücü diil. Çünkü muzıkada ruh, onda atmosfera, intonaţiya, tembr hem halkın kökleri. Sevgi hem optimizm dä yardım ederlär ileri gitmää. Neçin bän opera müziinä geçtim? Bu çok zor hem çok kolay. Çok zor nedän? Opera annamaa çok zor. Çok kolay nedän? Çünkü bana o verilmiş. Bän operayı da çok kolay annadım. Çok kolay geçtim. Zaten bana verilmiş o. Benim dostlarım Leningradda, büük uzmannar, hepsi bana da yardımcı oldu. Opera sanatına bän geçtim. Şindi sölemäk isteerim. Opera sanatı çok büük bir sanat. Opera sanatında her şey var. Halk müzii dä var. Opera sanatında teatro da var. Opera sanatında ressam da var. Opera sanatında müzik var. Opera sanatında şan var. Ne varsa bütün kültürlerdä hepsi baalanmış bir sanata, adıyla opera. Onun için bunu kolay annamaa, nedän bän seçtim operayı. Bir opera sanatçısı dünnedä yok, kendi halk müziini yaratmasın, kendi halk müziini ifade etmesin, sölemesin, açıklamasın. Onun için bän çok büük gurur yaşêêrım. Ani gagauz müziini üzä çıkarêrım. Bän her şeydä severim olsun net olarak. Doal olsun. Tabiattan Allahın verdii gibi olsun. Nedän onu bozmaa bizä, bizä verilmedi onu bozmaa? Benim 200 yıl öncedän benim dedäm o türküyü sölärsä, bän onu bozmamalıyım. Bän onu yok nicä bozayım. Ay kızım, kızım, kırmızı gülüm, seni ister çoban oğlu verelim ona. Ay babam, babam, bän ona gitmäm, babamı da duyaceklar gittim bana. Ay kızım, kızım, kırmızı gülüm, seni ister bir çalgıcı verelim ona. Ay babam, babam, bän ona bakacam, o çalacek, bän oynayacam, bän ona bakacam. O çalacek, bän oynayacam, bän ona bakacam. Stefan Kurudimov Türkiye'ye geldiği zaman kendisinin bizim gibi konuştuğunu, bizim lisanımızın aynını konuştuğunu görünce çok şaşırdık, nasıl olur diye. Ondan sonra o da bize sordu, nasıl olur siz böyle konuşuyorsunuz diye. Ve dolayısıyla onun sayesinde tanışmış olduk Gagauzya ile. Daha sonra bir konser düzenlemesi yaptı. İnşallah bu sene de de festivalini yapacağız onun. Stefan Kurudumov'un festivalini. Bizi oraya davet etti ve buradaki arkadaşlarla beraber toplanıp ilk kez Gagauzya'ya gittiğimizde gerçekten çok memnun olduk, çok memnun olduk. Ay, bizim buradaki Türk halkından hiçbir farkı yok. Bütün kültürler aynı. Sadece din farkı var. O da zaten çok önemli bir fark değil. Я живу на Украине, и я о гагаузах слышала очень многое. Но, будучи здесь уже целый год, я вот познакомилась со Стефаном. Было очень приятно с ним познакомиться. У него прекрасный голос, прекрасные данные. Он профессионал, человек, знающий своё дело. Я с удовольствием поближе бы познакомилась с его культурой и с искусством, который приносит Стефан людям, даря своим голосом, своим профессионализмом. Stefan'ın sayesinde iki kültürün ne kadar birbirine yakın olduğunu, ne kadar aslında aynı olduğumuzu gördük ve biz çok şaşırdık, çok mutlu olduk ve hem Gagauz halkını çok sevdik, hem Stefan arkadaşımızı çok sevdik. Bizim için bir kazanç Stefan. Nereyä dä gitmesäm, neredä dä bän sölämesäm, angi ülkedä dä olursa olsun, angi padişahlıkta da olursa olsun, her erdä bän bir türkü, ama gagauzça lääzım söleyim. Bän gagauzum. Bän orada sadecä Stefan Kurudimov olarak kendimi tanıtmêêrım. Bän orada Gagauziyayı tanıtêrım. Gagauziya da diil, Moldovayı tanıtêrım. Yani sadecä Gagauziya da diil, Moldova. Stepan Kurudimovun çok yıllık paalı işi muzıka albomunun hazırlaması "Sular akar". Ona girdilär türkülär, angıları çalınêrlar ölä, nicä gerçektän var. Hem kullanılêr burada eski gagauz muzıka instrumentleri: kaval, klarnet hem çırtma. Yazêr çok kompozitorluk işlerini. Çalêr ariyaları anılmış operalardan. Bän yalnız bir şey yapamam. Bizim var çok büük ressamımız, Savastin Dmitriy İvanıç. Bän bölä sölemää isteerim. Ani onun o resimleri olmasaydı, benim bu derin ruh baalantım dedelerinnän belki dä zorlanırdı. Nedän? Çünkü onun resimleri çok gözäl açıklamalar benim içimdä yarattı. Çok önemli. Ondan sora Dmitriy Karaçoban. Onun o yazıları, o sanatı olmasaydı, bän o duygulara belki dä hiç ulaşamazdım belki. Deyim, bana çok yardım eder. Hem dä çok yardım etti Stepan Stepanıç Bulgar. O adam yazar, tarihçi. O adam neredän ne olmuş gagauzların, her şeyi biler. Neredän kültür tarafından, siyaset tarafından, herbir yolundan. Şindi bu adam bütün gagauzların içindä pişmiş bir insan. O adam bana yardım etmeseydi, bän bu erä gelmäzdim belki. Yani tüm benim arkadaşlarım, belki bazılarını da sölämeerim, ama onnar da var. O olmasa, bu yoldan zor gitmää, ayakların kayar, erä düşärsin. Bän özelliklän isteerim sölemää, ani Gagauziya başkanı büün çok yardım eder. Georgiy Dmitriç Tabunşçik çok yardım eder. Saa olsun. Bän gurur duyêrım bu adamnan. Bana hepsi yardım eder. Kültür bakanı bizim, начальник управления культуры Dermenci Valä çok yardım eder. Bana Çadır belediye başkanı Farmuzal çok yardım eder. Çok-çok insannar, belki daa ismini sölämeerim, ama çok-çok yardım ederlär. Bana Türkiye tarafından çok yardım ederlär. Yani bän dünnedä sadecä Gagauziya, Moldova da tanıtmêêrım, Türkiye dä tanıtêrım. Yani benim sanatım bütün dünneyä ait evrensel bir sanattır. Ama gagauz olman, nedän? Çünkü adamın vucudu büük, ama kalp küçük. Sertsası küçük, ama deerlär, adamın sertsası yumruk kadarmış. Ama çok-çok önemli. Onun için benim dä halkım küçük, ama benim için çok önemli. Che bella cosa. Karya serinato, una tempesta, pe l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una jurnata de sole. Ma sole, che bella in te, o sole mio, sta in fronte a te. O sole, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Stepan Kurudimov biliner nicä Tuluzada, Franţiyada halklararası vokalistlerin laureatı, başka festivallerin pay alıcısı. Kazandı adı en ii tenor sesi. Şindi Ankara operanın solisti hem en önemlisi Gagauziyanın anılmış kultura işçisi. Ama burada nokta koymêêrız. Çünkü insan halk içindä kendisini hep eni açıklêêr. Oglan, oglan, ne gözälsin sän. Oglan, oglan, ne gözälsin sän. Gelir benim yanıma, ne gözäl oglan, ne gözäl oglan, yalabık çoban. Gelir benim yanıma, ne gözäl oglan, ne gözäl oglan, yalabık çoban. Bölä uurda üüseklää çıkmaa elbetki zor. Kendini profesionalca bildirtmää kolay diil. Ama Stepan Kurudimov hepsini kendi çalışmalarınnan kazandı. Da, nicä göreriz, üzä belli bir iş çıktı. Gagauziyanın opera sanatçısı oldu. Saygılı siiredicilär, büünkü annatmamızı bitireriz. Ama gelän programaya buluşacez taa bir talantlı insannan. Kim olacek, ilerdän açıklamayacam. Kalın saalıcaklan. Seni isteer bir çalgıcı, verecäm ona. Ay bobam, bobam, bän varacam ona. O çalacek, bän oynayacam, bän ona varacam.